Rhys Orielodl sydd yma, a dyma boster yr Wyddor, Orielodl. A'n dilyn y llwyddiant wedi cael hyd yn hyn. Ni'n mynd i drio gweld os ni'n gwneud un o'r Dŵdls yma fel herfach newydd i chi. A mae Dyfan yn fab 5 mlwydd wedi bodloni trial wneud y gyda fi heddi, jyst i brofi bod e'n bosib i unrhyw oed i wneud un o'r rhain. Felly mae fe can wrth gan. Bydde fe'n gret gweld eich gwaith chi ar y diwedd. A yn amlwg chi stopio'r fideo yma ar unrhyw bryd i gael trwsio pethau, gwella pethau, newid pethau, mynd ôl i'r dechrau sy'ch chi moyn. Heddiw, yr un ni'n mynd i wneud yw'r un bach yma fan hyn. So ni'n mynd i drial gwneud y cranc, yma hwn yw un o'n ffefrynnau. Dilynwch y fideo, cofiwch rannu ar y diwedd, pob lwc. Peth cyntaf wneud yw cylch mawr neis ar y dudalen. Da iawn. Nesa, ni'n mynd i wneud braich y cranc yn dod lan ar y dde, a'r un peth, yr un maint yr ochr arall. Da iawn. Wedyn, ni'n mynd i wneud rhan bach ar top un braich, a rhan bach ar dop y braich arall. Da iawn. Wedyn, tu fas y fraich ar y dde, ni'n mynd rownd, a wedyn ni'n gwneud cut tebyg ar yr ochr arall. Da iawn. Wedyn ni'n mynd i wneud un llai ar yr ochr arall, ond dyn nhw ddim yn cau eu cylch. Da iawn. Ar un peth to. Da iawn. A wedyn ni'n gwneud zigzag. So ni'n mynd i fynd syth lawr ar y ddau ochr, so ar yr un tu fas. Da iawn. Ar un peth ar ochr arall, ar un ochr hyn. Na ti, oce. A wedyn ti'n gallu cau hwnna wedyn. Trwy mynd ar y draws. Oce. Da iawn. Ar un peth ar ochr arall. Hyfryd. Wedyn nesa, ni eisiau gwneud 2 linell tenau yn dod lan un ochr, 2 linell tenau mynd lan yr ochr arall. Ok, y llyged. Da iawn. Wedyn ni'n mynd i cylchoedd ar y top. A wedyn ni eisiau rhoi llyged mewn tu fewn. Da iawn ti. Wedyn ni eisiau dechrau wneud y coesau. So ni'n mynd i wneud 1, 2, 3 un ochr. Da iawn. A wedyn edrychwch ble mae fe'n mynd yr ochr arall. So ni'n mynd i wneud yr un peth yn dod mas yr ochr arall, fel bod nhw'n cyfateb i'w gilydd nhw. Sym rhaid bod nhw'n berffaith, hyfryd. Wedyn ni'n mynd i wneud rhan bach i bob coes. So ni'n mynd 1, 2, 3. A wedyn yr un peth yr ochr arall. 1, 2, 3. Da iawn. A wedyn i orffen siap y cranc, ni'n mynd i wneud y coesau. So ni'n mynd lawr a lan i wneud rhyw fath o driongl bach. A ni'n mynd i wneud hwnna ar gyfer pob un. Lawr a lan bob tro. A'r un peth yn dod lan yr ochr arall. Sym rhaid bod nhw gyd yn union yr un peth. Ond dylai ydych chi'ch eich coesau yn y diwedd. Da iawn. Wedyn, cam nesaf, ni'n mynd i dorri y cylch yn ei hanner. So reit o'r canol, syth lawr i ganol e. Hyfryd. Wedyn, ni'n mynd i dorri hwnna yn 2 hanner. So lle wyt ti fan'na? Da iawn, dyma. Wedyn, ni'n mynd i'r un peth yr ochr arall. Torri hwnna'n hanner. Hyfryd. Wedyn, a wedyn, ni'n mynd i ddechrau wneud y cup. So yn y bocs cyntaf, ni'n mynd i wneud bocs yn dod lawr fel 'na, a wedyn gallwn ni liwio hwnna mewn. Da iawn ti. Y bocs nesaf, mae eisiau ni wneud R a A. So ni'n mynd i fynd lan, a wedyn ni'n mynd i fynd ar draws. Iawn, so yn y bocs sy'n stytu nawr, na ti, dyr y draws chydig, a wedyn lawr. Hyfryd, da iawn.
Yn y bocs bach, ni'n gwneud llinell yn dod lan, a wedyn llinell bach yn y canol. Os eisiau gwneud un dwbl yn y bocs bach, a mae eisiau watcho bod nhw ddim yn cyffwrdd yr ochr, felly gwneud y fwy trwchus. Felly di liwio'r yna mewn ys ti moyn. Eisiau lliwio fe mewn? Na ti, lliwio dy bocs di mewn. Ie, lliwio'r bocs mewn. A wedyn gwneud llinell bach o fwy trwchus dan fe. Na ti, da iawn. A unrhyw beth dan fe, ond watcho bod nhw ddim yn cyffwrdd. So mae eisiau gadw'r bwlch bach a wedyn llinell bach dan fe, so ti eisiau gwneud llinell bach extra ar ei bwysau. Ti eisiau fi helpu ti? So llinell bach yn dod lawr fyna. Ar draws, so ti eisiau lliwio hwnna mewn, iawn. Da iawn ti. Da iawn, yn eich lad ti nawr. Bocs drws nesaf. Dot yn y canol, syth lawr. So dot yng nghanol y bocs nesaf. A syth lawr. Wedyn ni'n gwneud yr un peth reit ar ei bwysau. Fel bod gyda ni dwy linell tenau. Da iawn. Wedyn cau y top. A wedyn ni'n lliwio straight fyna mewn. Da iawn. A wedyn cy arall ar y diwedd. Yr un ffordd o wneithon ni'r un cynta. Ni'n gallu mynd lawr ac ar draws i wneud y bocs. So yn debyg i fel ysdi hwn. So ni'n mynd draw, lawr, nôl draw, a wedyn lliwio'r bocs bach na mewn. Da ti, da iawn. A wedyn, ni wedi gorffen yn cranc, a mwyn addurno y gwaelod, ni'n gallu ysgrifennu'n enw ni lawr. A wedyn ni wedi arwyddo fe. A ni wedi gorffen yn cranc ni. So beth ni'n mynd nesaf nawr yw lliwio nhw, a gweld sut maen nhw'n edrych ar ôl lliw. A wedyn newn ni ddangos nhw i chi ar ôl gorffen. Wrth liwio, mae fe syniad da, lle peidio defnyddio'n union yr un lliw. Neu mae'n mynd edrych bach yn ddiflas. Felly cael cysgodion y shades gwahanol o yr un math o liw. So felly mae dy fi fan hyn nawr cymysgedd o oren a coch a brown, a wedyn gallu ni ddefnyddio nhw ar gyfer wneud y gwahanol siap. A dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth, mae'r cranc yn amlwg yn weddol o gymesur, so gallu ni fod yn dewis yr un math o liw ar gyfer un crafanc a'r crafanc i fatio'r ochr arall. Yr un peth ydy'r coesau ni, gallwn ni wneud e'n hollol ar hall, mae fe lan i chi. Gweld beth gallwch chi ddylanda. A dyma ni, y ddau wedi gorffen ar y diwedd, yn cranci a cranc dyfan. Ni wedi mynd rownd cranc dyfan gyda pen di ar y diwedd hefyd, i wneud y sefyll mas ychydig yn fwy, a i liwio darnau bach arall yn mewn hefyd. A, wel, fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n edrych yn arbennig. A mae fe hefyd yn profi gall unrhyw un o unrhyw oed wneud y Dwdls yma. Ar ôl i chi orffen, bydde fe'n gret gweld eich Dwdls chi. Cofiwch i rannu nhw. A dweud faint chi wedi mwynhau y fideo os chi wedi. Bydde fe'n gret rannu gyda pobl eraill hefyd, a dweudwch wrth eich ffrindiau chi i ddilyn sianel YouTube Orielodl hefyd. Diolch a cadwch legad mas am un arall.